challenge natin ngayon ay match the correct battle, okay? Okay! Napakadali lang yan kasi apat yung battle na magkakaparehas, tas isa lang yung iba. Kapag tama ng tama, tuloy lang kayo tuloy sa paglalagay ng battle. Tapos, kada tama ay 100 pesos. Oh, Angel, talikod na. Yeah. Harap na, Angel, go. First attempt. Tama agad, 100. Wow, 100. Galing. Second attempt. Tama ulit. Ang galing, ang galing. Third attempt. Tama ulit. Fourth attempt. Dalawa na lang pagpipilian mo. Mali. Ito lang. Next. Baba mo. Next, talikod. Okay. Harap. No. Go. Mali agad. Malas naman. Mali. Ay ka. Talikod. Okay, go. First attempt. Tama. Second attempt. Mali. Next. Oh, talikod. Go. Harap. Bumalian ako. First attempt. Tama. Second attempt. Balik ka din. Tama. Third attempt. Tama. Galing. Tama. Last na. Diyan malalaman kung sino panalo. Uy, ano ba? Daming boses talaga. Dami daw boses. Ano kanan? Huwag kang makinig sa kanya, ikaw lang. Pakinggan mo yung puso mo. Yan. Ligay mo na ako. Lukot mo naman. Mali! Talikod. Harap. Go. First attempt. Tama. 100. 100. Yan, 100. Kinakabahan. Second attempt. Basta pag nilapag na, tama na, Tama. Third attempt. Third attempt. Mali. Hanggang dalawa lang, next. Baba mo. Ikaw. Talikod. Okay, go, harap. Si Boy Dila daw. First attempt. Mali agad. Joke lang. Tama. Go, next. Kuha 100. Tama ulit. Third attempt. Tama ulit. Ang galing. Fourth attempt. Yan na, dyan magkakaalaman. Ito no. Mali! Ito
Ah, mali! Mali. Ah, baba mo. Hala, baba mo. Hala, talikod. Harap, go! First attempt. Tama! 100. Second attempt. Tama! Third attempt. Mali. Next. Baba. Talikod. Harap. Go. Ano na? Ayoko sa'yo eh. Huwag kang makinig dyan, mo. Puso mo, pakinggan mo. Tama! Ayoko sa'yo, ano ka eh. Di ba? Matalo ka eh. Pag nailapag na, bawal na. Tama! Third attempt. Ayoko dito, may ano dyan eh. Sige. Tama! Ganto yan eh. Tama lahat! Ang galing! 500 oh. Next. Talikod. Harap na. Tama! Okay. Second attempt. Tama! Third attempt. Tama! Puro tama. Fourth attempt, yan na malalaman kung panalo ka. Tama din! Panalo 400. Tama din! Panalo 400, 500. 200 pa, 200. Baba mo. Baba. Next. Talikod. Go, harap. First attempt. Tama. Second attempt. Mali. Mali agad, baba mo. Next. Talikod. Elaine, talikod. Go, harap. Unang attempt. Tama. Pangalawang attempt. Mali agad oh. Next. Chris, talikod. Harap. Go. Tama. Pangalawang attempt. Tama ulit. Pangatlong attempt. Tama na naman. Dalawa na lang yan. Yan na magkakalaman. Mali. Next. Talikod. Ay, baba mo. Talikod. Go. Tama. Pangalawang attempt. Tama na naman. Galing. Tama na naman. Dalawa na lang. Last two. Diyan na, magkakalaman. Tama, galing. Galing, perfect.